Me he 1000 tāra tāu ka taea te hoko hea mō te umanga hiko o Mighty River Power. E mea ana te Pirimia a John Key, ko te tūmanako ia, ka eke nā kaiwhaipānga nō Aotearoa nei ki te 90 ōrau. Hoi anō ka ea anō tōna āwhero i roto i nā rā e takoto ake nei. Akuanei ka hoko atu ētahi hea o Mighty River Power e te kāwanatanga, ka hoko hea koe, kāore rānei? Mōku ake, kāore au ka hokona engari he pai nō te mea ka taea e ngā Māori ki te hokona. I'd personally be interested in buying some shares but I don't know how how accessible it is to many lower medium income earners. Well considering they say you don't own anything then they shouldn't put a price on it at all so you know and the price isn't low anyway we can't afford it so yeah. I tēnei wā kāre au i te tino mōhio engari i ētahi kaumātua kei te whakaae nā te mea ka hoki ō mātou awa, ā, ka hoki ā mātou taonga. I kō tata ake nei i whakapuaki mai ai a Hēkia Parata i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei take. Koia te māngai reo Māori o te rōpū tōrangapū o Nāhinara. Oh, kei te tatari tonu tātou mō ngā whakaaro a ngā kōti, nō te mea kei mua tonu i te aroaro o te kōti, kāre e pai māku e kōrero i tēnei wā. Ki tōu whakaaro ka pēhea te nākaunui mai o te iwi Māori ki te hoko inahea o Mighty River Power? Ā, ki tāku, he nui ngā whakaaro tā tētahi, tā tētahi te haere ki te hoko ēnei hea, ā, nō te mea, he, he mea pai tēnei, ā, ki ngā whānau, ā, me whakaaro ake tātou, ehara i te mea ko, mō te māmā me te pāpā, ā, rānei, engari, ā, mō te whānau, ka taea te whānau taku, te uru atu ki roto i ēnei hea. Me tāku, ā, te āta, Te āhua nei, he nui, tokomaha ngā Māori e kōrero ana mō tēnei kaupapa, ka taea rātou te uru atu. Ki te pupuri te tangata ki wāna hea, ka whai hea hou ia. He aha ana whakamārama mō tērā? Mehemea ka piri tonu ki ēnei hea mō tētahi tau, kua, kua kī te Pirimia, ā, he He utu anō, he wāriu anō, he hua anō mō ērā. Nā, ko tēnei he akiaki, he whakahau ki a rātou, ā, ka pupuri mō ēnei hea mō tētahi wā roa. Hei whakakapi ake i tēnei wāhanga, he karere tau ki te motu whānui mō Te Wiki o te Reo Māori? Kōrero te reo Māori. Ahakoa he aha, ahakoa tapepe, ahakoa kāre i te tino mōhio ko ngā kupu e tika ana āhua pērā i a au, engari kōrero te reo Māori. Mehemea kei te pirangi tātou kia kaha tā tātou reo, ko te rōnga, kōrero, kōrero te reo Māori i ngā wā katoa. Ka pai.